alhamdulillah Mafia Gedang bukan punya superhero tapi punya super team. Siapapun sing pengen kerja dan kon teman-teman ayo, Mas yo aku jek durung boto, lek arek Tambak Sari, arek lokal, lek durung boto, ayo kerja ae wis. Bahkan anak sing waktu iku bener-bener durung boto teman, akhirnya wis kan bagian mobilku lu. Nutup cover mobilku. Tapi akhirnya saiki wis alhamdulillah. Ngobrol gayeng ben ora puyeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, shalom buat kita semua. Jumpa lagi bersama saya Arif Fatoni dalam acara Cangkruan bareng Mas Tony, ngobrol gayeng ben ora puyeng. Dalam kesempatan kali ini kita akan membahas sebuah tema yang memang lagi hits karena bagaimanapun juga pandemi COVID tidak hanya melululantahkan sektor kesehatan kita, ternyata juga meluntuhkan sistem ekonomi kita. Banyak masyarakat Surabaya yang turun kelas. Alhamdulillah ternyata UMKM yang ada di kota Surabaya terus bergerak sehingga berkontribusi besar dalam upaya pemulihan ekonomi di kota Surabaya, Jawa Timur, dan Indonesia. Untuk itu, kali ini kita akan membahas tema memajukan UMKM di kota Surabaya. Kalau kita ngomong UMKM, dulur-dulur, tentu kita tidak main-main menghadirkan narasumber pada kali ini. Kalau pemirsa di rumah, hobi TikTokan tentu tidak asing lagi dengan salah satu narasumber kita kali ini yang terkenal dengan dua. Rek, tolong Rek. Nah, yang kedua dengan tertawanya yang khas. Untuk itu mari kita sambut Mas Royhan Niamillah. Nah ini belum apa-apa guyune wis khas gitu loh. Jadi tim kami sudah melakukan riset bahwa beliau ini tidak hanya populis di TikTok dengan karakter rek tolong reknya, yang kedua dengan ciri khasnya ternyata beliau ini adalah salah satu anak muda kota Surabaya yang telah berhasil membantu Pemkot meminimalisir angka kemiskinan di kota Surabaya. Kenapa saya bilang begitu? Karena sosok Mas Roy ini telah membuat lapak usaha dengan melibatkan tetangga-tetangganya sehingga di kawasan Tambak Sari beliau sudah berhasil mengentas kemiskinan. Kalau mengentas kemiskinan otomatis meminimalisir angka kejahatan di kota Surabaya. Oke pemirsa, tentu tidak elok kalau rasanya saya merosting Mas Roy. Lebih enak kita tanya-tanya lebih dalam. Sopo sih rek Mas Roy iki? Nek jaman biyen aku sik enom kenale Roy Jekonia, vokalis Bumerang. Nah, saiki tahun 2022 iki terkenale Mas Roy Mafia Gedang. Monggo Mas Roy, tolong dikenalkan ke pemirsa Cangkruan Mas Tony. Sopo sih Mas Roy Mafia Gedang iki? Yes. Iki arek enom hebat iki. Arek enom biasa sing. Jadi Mas Tony terima kasih sudah diundang di podcastnya jenengan. Yang pertama saya sebenarnya dulu juga ya wis pemuda-pemuda biasa yang nyangkruk sama teman-teman bahas omongan, kalau kata orang Jawa omongan dabrus lah. Iya dulu itu saya cuman bilang aku dulu kan belum punya mobil, belum punya apa, belum punya ini. Ya wis aku pengen jadi pengusaha, ya apa caranya, terus aku pengen tuku mobil itu. Waktu itu ada Nissan Juke yang aku pengen tuku itu. Jadi saya mendirikan Mafia Gedang itu iseng tapi serius. Dalam artian karena emang waktu itu saya basicnya adalah jualan warkop kan waktu itu. Ya, jadi saya itu ya wis pengusaha ya duduk sih. Apa sih saya ini apa sebenarnya? Penggiat UMKM. Iya bisa. Ya saya sekedar punya usaha namanya Mafia Gedang yang basicnya adalah dasarnya adalah ya pisang coklat. Pisang coklat kekinian. Iya. Loh, kok iso Mas Roy jenenge kok Mafia Gedang, kok gak semisal Don Gedang apa gini. Ya apa ceritanya? Iki pemirsa cek ero iki, asbabun nuzule ya apa iki?
Nama Mafia Gedang waktu itu ketika mendirikan Mafia Gedang emang aku ngomong papat sebenarnya Mas Tony. Sak duluran apa konco? Konco. Jadi konco ngopi 4 orang. Waktu itu ya wis iseng-iseng tapi serius. Pengen usaha. Cuman emang sistem garis besarnya aku yang nata. Sampean manajemennya lah. Aku yang nata. Akhirnya kenapa namanya Mafia Gedang waktu itu? Yang pertama kata mafia kita identik dengan crime sing negatif, kriminal dan lain-lain dan kita tarik ke kehidupan sehari-hari teman-teman waktu itu mendirikan itu teman-teman ya kehidupannya ya ngono lah. Ya gak separah yang dibayangkan gitu, tapi ya wis jeneng arek nom. Nakal kita tarik. Terus kebetulan waktu itu kita sepakat emang kita lagi ngefan ya ambek sosok-sosok kayak Escobar, El Chapo, mafia-mafia itu akhirnya kita termotivasi, terinspirasi dari itu. Kenapa kita terinspirasi sama mereka? Karena gini, aku ndelok dari sudut pandang orang-orang yang biasa otomatis mafia ini elek. Tapi ketika aku kan sering ndelok filmnya kehidupannya kan itu bisa nyata. Tapi di balik itu dia berguna loh kayak wong. Dalam artian solidaritas sosialnya bagus. Solidaritas sosial terus benar-benar sayang sama keluarga. Jadi kita tarik dari kehidupan sehari-hari teman-teman itu ya wis ade kudu terinspirasi. Terus kita pengen membuktikan bahwa pemuda-pemuda sing orepe ya wis ngono-ngono iku ae iku gak selamanya koyo ngono. Mereka suatu saat bisa berubah dan bisa bermanfaat bagi orang banyak. Asal ono kesempatan. Asal mau. Kalau waktu itu wis tujuannya emang ya wis lah dhewe njupuk sing apik teko mafia-mafia iki. Terus gedang sendiri kita tahu ya kalau bahasa Indonesianya pisang gitu loh. Kita ambil dari bahasa Jawanya pisang, gedang karena bahan baku kita utamanya adalah pisang. Ngoten Mas Tony. Jadi pemirsa yang di rumah, jadi Mas Roy iki di samping iso mempekerjakan arek nom-nom iki sing berpotensi keliru dalan, diangkat derajatnya untuk bekerja secara halal gitu kan ya. Tetapi juga Mas Roy ini berhasil akronim mafia sing selama ini identik mbek elek-elek itu ternyata nang tangani Mas Roy iki bisa berubah menjadi baik gitu loh. Sehingga wong nek penasaran mafia Gedang ini jangan-jangan ini bisnis mafia. Akeh sing ngomong gangster malah. Nah, ternyata iki salah satu usaha sing apik gitu loh. Jadi iku terinspirasi dari hal elek diaplikasino dalam hal apik. Mudah-mudahan ono Mas Roy lain nang Surabaya sing sinonim elek iku kemudian dirubah jadi apik. Mas Roy, aku kan sering ngamati TikTok-e sampean. Aku ini termasuk follower, makanya aku subscriber sampean lho. Beruntung iki sak meja ambek Mas Roy sing guyune khas, ambek rek tolong rek. Mas, iku Mafia Gedang iki wis pirang tahun. Terus memulai pertama iku awalnya piro, terus saiki dadi piro Mas Roy? Cek pemirsa tahu sehingga terinspirasi. Mafia Gedang berdiri tahun 2019, tepatnya 1 Mei waktu itu. Pas tahun pemilu ya. Setelah pemilu. Setelah pemilu ya. Jadi setelah pemilu bulan depannya kan itu Mei. Betul, April Mei. 19 April kan waktu itu. 1 Mei 2019 berdiri. Waktu itu tak titip nang warung-warung Mas. Dalam artian durung kemasane, durung. Wah, aku suwi. Aku waktu itu tak titip nang warung sampai 20 warung kayak ibu-ibu. Jadi misal zaman biyen warkop titipno nang gorengan-gorengan. Isuk tak kirim, sore tak cukup. Sampai aku isok titip nang 20 warung. Mari ngono. Tapi plan iki sebenarnya wis tak toto. Arahe nang ndi iki bisnis iki. Usaha iki nang ndi. Terus mari ngono duit tak puter tuku styrofoam. Oh iya. Tuku styrofoam akhirnya kita online kan. Waktu itu jenenge wis Mafia Gedang, cuman kita dorong duwe menu-menu sing saiki kan jenenge variatif. Menuwe nama-nama mafia. Dulu mek dodolan sak varian tok. Sak varian tok iku keju namanya original. Waktu itu dengan harga 12.000 waktu itu isi 8. Tapi ya sing ngono cek dorong
cek durung dievaluasi sik apa no Iya. Mari ngono tak online kan delivery. Aku durung duwe boot. Ngirim kuartal pertama iku sehari alhamdulillah wis paling minim itu 100 piece. Karena waktu itu sistemku aku tak jaki kabeh dadi reseller, tak kei komisi. Iya. Pinter tak bisnis. Lek saiki kan sistemnya lebih next level maneh. Lek dulu ya reseller searek tak kei berapa ribu. Searek per pak tak kei berapa ribu. Koncoku kabeh tak jak sampai aku punya waktu itu 200 reseller. 200 reseller kuartal pertama bener. Jadi kuartal pertama itu wis penjualan itu ya pasti di atas 200 karena satu orang jualan satu aja wis pasti 200 Pak. Iya betul. Kirim. Mari ngono boot pertama iku nang berapa kolaborasi. Tanggal bulan Januari 2020. Jadi aku baru duwe boot iku setelah beberapa bulan. Ngelompokno duit. Baru dijak kolaborasi ambek salah satu kafe nang Gubeng waktu iku. Terus melaku mari ngono ana problem. Dalam artian kan sifatku kolaborasi nang ngono terus mari ngono ternyata sing kafene ape buka makanan sejenis. Kalau aku sifatnya nyewa enggak apa-apa monggo. Tapi karena kita kolaborasi enggak bisa lah itu enggak bisnis. Akhirnya aku wis lek wonge ngaboti wis enggak apa tapi lek aku wis mau lah harga diri lah ibaratnya. Iso ditiru kok. Iya bener. Akhirnya pindah nang Jalan Biliton nyewa. Iku mulai iso nyewa ya. Nyewa bulan Februari. Habis itu baru PSBB. Iya PSBB di Jalan Biliton ini PSBB warungnya enggak belum buka. Ini yang melok drop. Yang awalnya itu paling minim 200, akhirnya pas PSBB pengiriman itu 14 Pak. Soalnya waktu itu kuat. Sedangkan pengeluaran juga pancet. Iya, menggaji pancet. Produksi. Akhirnya terpaksa ya wis akhirnya aku tak mlaku ijen ae. Masih manajemen iki wis aku gak sanggup gaji kon. Iki wis sampe bangkrut mafia gedang. Waktu itu PSBB utangnya mafia gedang itu sekitar 17 juta. Dengan skala UMKM kecil kok ngono diutang 17 juta. Nang bank apa nang perseorangan? Nang perseorangan, nang aku dhewe 7 juta. Nang sisae nang wong-wong liya. Rentenir. Enggak, nyelang konco. Jadi kok ngene misal kok reseller durung kebayar. Piutang, bener. Jadi dan waktu itu internal wis gak sanggup, aku wis gak kuat terus ini. Akhirnya ya wis aku tak mlaku ijen. Dari papat iku mau. Banyak waktu itu wis akeh. Wis akeh reseller. Wis akeh reseller, wis manajemennya wis rada gemuk lah. Akhirnya wis aku tak mlaku ijen. Gampang masalah utang wis enggak aku milih mlaku ijen dalam keadaan bangkrut. Dalam keadaan terpuruk. Iya, timbangannya sukses membuka itu. Jadi masalah. Dan alhamdulillah arek-arek yo ngerti keadaannya waktu itu. Wis mlaku ijen mari ngono. Aku mlaku waktu itu 3 orang, aku pegawaiku ambek pacarku waktu itu. Wes. Iya pemirsa, tadi iki wis ngrejekeni ketawa. Pinter. Iki ambek pacarku sing bagian ngelola duit, wis aku ngene tok. Wis ya apa carane iki utang catatan kabeh. Utang catatan kabeh totale piro? Ditotal sampai 17 jutaan. Adewe cicil pelan-pelan. Akhirnya cicil sehari nyicil 40.000, 50.000. Tapi naik terus. Progresnya kita naik terus. Terus aku mulai dari nol meneh golek reseller maneh, tak kirim maneh wong telu dhewe, tak masak dhewe, gaya adonan dhewe jikan waktu iku. Sebelumnya wis duwe gaya adonan 2 orang. Akhirnya karena PSBB gak mampu bayari, gaya adonan dhewe ya sing awale rata kaya mesin saiki ono sing sak mini. Iya. Karena manual. Karena wis jenenge tangane wong lanang abot. Akhirnya ya wis dikomplain bolak-balik tapi ya manajemen resiko daripada gak mlaku. Mending ya wis dikomplain diterima. Keadaane kok ngene aja.
melaku akhirnya waktu itu aku mencoba kerjasama ambek Karang Taruna Tambak Sari Selatan. Oh, ngelibatkan pemuda setempat. Jadi aku muter otak iki ya aku butuh tenaga tapi sih nggak bayar. Iya. Dasare koncoan. Jadi waktu itu namanya nang tempatku pemuda-pemudi Karang Taruna ini. Tak tawari iki aku ono rombong, ono tendo, ono kompor, ono alat ge dodolan, kalian dodolan aku sing nyupli bahane. Betul. Berarti PNKB aku mek njok berarti teko bahane tok. Wis maju titik sing penting mlaku. Iya. Tapi aku pengiriman tetap jalan. Jadi seenggaknya ono booth sing iso digawe branding. Nah, akhirnya baru waktu itu mulai dari Tambak Sari melaku pelan-pelan ada orang suka nang booth mari ngono takok franchise. Takok franchise. Franchise waktu itu sebelumnya wis pernah di franchise, cuman sistemnya amburadul, belum siap. Akhirnya itu pun aku buat sistem itu hari ini orang yang mau franchise, hari itu juga aku buat sistem. Si otodidak. Jadi ada Aji itu tak suruh ngetik, tak suruh desain, aku sing dikte sistem ini jadi sistem ini. Tapi alhamdulillah wonge gelem. Sik, sampean gak iso ngetik berarti. Gak iso. Pengusaha gak perlu iso kabeh. Iya betul. Sing penting duit kan, Pak. Iya betul. Iki Bob Sadino era sekarang. Terus Mas Rai. Oke, terus mari ngono diterima ambek wonge. Waktu itu kan aku tenda. Tenda, terus ternyata wonge tempatnya ruko. Wah ngeluh ya aku ya apa iki desaine apa aku gak ngerti soalnya gak paham tapi wis ya apa carane lah terima ae. Akhirnya ndeles mitra aku pertama waktu itu akhirnya buka wis akhirnya dadi apik pol bute iku outlete sampai sekarang semua mitraku masih bertahan alhamdulillah. Ono piro Mas Roy sampai saiki dari awal sing kisah sing sampean sampai kalau bootnya total itu 150. Kalau mitranya nggak sampai segitu karena banyak banget mitra yang satu orang punya 4 boot, 6 boot. Jadi totalnya sampai sekarang itu 150 pas hari ini. Nang Surabaya tok apa nang Oh enggak, Surabaya Jawa Timur itu wis hampir semua sih. Surabaya, Sidoarjo, Gresik, Mojokerto, Jombang semua. Akhirnya Jawa Timur. Tak sebutnya luar pulau aja. Luar pulau barang? Luar pulau kan ada di Bali, sampai Kalimantan. Dan rencana waktu dekat ini tinggal Jiling, itu Lampung. Ngirimi ya apa Mas? Bahan baku nih? Tergantung. Jadi kita itu fleksibel. Kalau kita ngikutin sistem yang kaku, nanti gak enak. Kita fleksibel, enak mitra itu paling enak ya apa? Kita carikan bareng-bareng. Ada yang lewat kapal, ada yang lewat pesawat, ada yang lewat travel, wis pokoknya macam-macam. Jadi terserah mitranya. Kalau yang Depok itu by KAI. Oh kereta ya. Sing angel itu kan Bali, Lampung. Kalau sebenarnya malah gampang Bali lewat bis. Oh iya karena hampir tiap hari ono ya Lampung iki. Jadi tergantung mitranya kita yang paling enak ya apa sing saya gak dirugikan, sing sana gak rugi gitu. Jadi pemirsa, iki ono pesen gawe Pak Wali Kota, Mas Eri Cahyadi mbek Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah iki. Iki lho Bu Gubernur arek enom sing membantu perekonomian Jawa Timur. Tak pikir Surabaya tok ternyata Jawa Timur gitu loh. Nah, iki perlu arek-arek enom koyo ngene iki difasilitasi, dimodali, diedukasi cek bisnisnya semakin modern sehingga terselamatkan dari potensi-potensi negatif di kemudian hari. Jadi undanglah Bu Khofifah kapan-kapan Mas Roy iki nang Gradi cek iso menginspirasi arek-arek enom sak Jawa Timur iku untuk berbuat positif untuk Jawa Timur, untuk Indonesia. Apa meneh bisnisnya wis sak Indonesia iki. Outlete sing awale kerjasama mbek Karang Taruna, Mas Fuad, iki Karang Taruna sak Surabaya gerakno kon kerjasama mbek Mas Roy, si ekonomi tambah pulih gitu loh. Sampai sekarang Karang Taruna. Jadi Booth Mafia Gedang pusat
itu kan ada di Tambak Sari. Betul. Itu home base kayak home base Persebaya zaman biyen. Bener. Ada di Tambak Sari. Itu untungnya semua masuk ke kas Karang Taruna. Nah iya, Mas Fuad iki lho, sampean rungokno iki. Sampean iso kolaborasi mbek Mas Troy gerakno Karang Taruna Kecamatan sak Surabaya. Cek iso produktif golek duwite. Nah, Mas Roy. Nggih. Sampean kan jelas mau tentang kisah ya pengusaha itu nek gak jatuh bangun duduk pengusaha jenenge. Nggih. Nah, kecuali robot trading koyo Crazy Rich. Crazy temenan akhirnya karena afiliator. Mas, mau kan sampean sebutno ngawali iki mbek wong papat termasuk sampean iki ya termasuk pinter. Sik pacaran iki sampean pekerjakan. Padahal biasanya pacaran iku kan dikei barang-barang wis meneng nang omah diapeli malam minggu wis sampean jak melarat ket awal. Nggih, gak melarat maneh wis entek waktu. Lah saiki karyawan organik sampean wis ana pira Mas Rey? Di luar mitra, di luar reseller gitu. Kayak semisal karyawan tetap, sing masak, sing adonan. Iku ngelibatno wong sekitar apa sampean njukuki wong teko Joko Surabaya? Jadi aku berkomitmen ya apa carane pegawai yang produksi itu semua dari Tambak Sari dulu. Sampai Tambak Sari nanti penuh orangnya wis entek melok mabeh kadang kabeh. Iya, hampir entek ya, hampir 60% ini bisa. Masyaallah, iki camat Tambak Sari iki mestine seneng iki ono Mas Roy. Burini. Camat Tambak Sari. Kalau aku dulu diundangi sama Pak Ridwan. Pak Ridwan saiki dadi kepala pernah jadi pembicara waktu itu. Jadi ibu-ibu pembuat adonan aja 90 rumah. 90 rumah itu ya aku gak ngomong 90 orang ya, 90 rumah. Iya, sak omah sak wong loro wong telu. Nggih, 90 rumah itu beberapa orang biasanya. Terus tim dapurnya, dapurnya di Tambak Sari sekarang udah ada 4. Dapur Mafia Gedang itu ada 4, yang dulu awalnya cuma 1. Sekarang sekitar 30-an orang. Pemuda itu, arek nom-nom, ya wis. Dan ya gak tahu aku ijazahmu apa, CV-mu endi. Enggak wis pokoke kon pengen kerja, ayo kerja. Wong Tambak Sari iki nyambut gawe. Gak tahu. Dan alhamdulillah saiki wis ijazahmu apa. Ya jeneng Tambak Sari wis kampunge enggak wis pokoke kon pengen kerja. Ayo dadi kamu Gedang. Lek mbiyen wis kampunge ya wis kampung aku ngono iku. Dan alhamdulillah saiki alhamdulillah jeneng Tambak Sari. Sing negatif-negatif iki mang wis tenggelam. Ayo dadi kamu Gedang. Dadi wis gak krungu suarae. Dan banyak sebagian sing melok kerja nang Mafia Gedang. Tujuanku mek iku. Sebenarnya lek diomong gak perlu akeh yo iso ae, tapi aku ngene sistemku ketika ana sing pengen kerja, Mas, aku pengen kerja. Ayo wis Mas yo gorong ana job desk wis tak terima ae. Dan alhamdulillah lek mindsetku ngene ketika ana sing gelas, Mas, gelas. Ayo wis Mas yo gorong ono misalnya wis tak terima ae dikeki sak gelas. Ya dhewe kudu nyiapno sak baskom. Iya. Jadi suatu saat dikeki sak baskom siap. Iya. Jadi siapapun sing pengen kerja dan kon teman-teman ayo, Mas yo aku jek durung butuh lek arek Tambak Sari, arek lokal lek durung butuh ayo kerja ae wis. Bahkan ana sing waktu iku bener-bener durung butuh teman, akhirnya wis kan bagian mobilku alu. Nutup cover mobilku. Tapi akhirnya saiki wis alhamdulillah otomatis kan produksi semakin naik. Iya. Franchise dan aku berkeyakinan semakin satu orang satu doa ngono ae. Iya, betul. Jadi ketika aku mau merekrut satu orang, mau ya wis kan aku juga butuh nanti. Betul. Gusti Allah yang nambahi rezeki ini. Nanti pasti diwangi lah. Ketika pengusaha sing prinsipnya kayak prinsipnya Surabaya, gotong royong, mulya siji mulya bareng. Susah siji susah bareng. Biasanya susah gak gelem bareng. Mas Roy, aku ini kan termasuk follower sampean. Iku mau kan sampean jelas 4 rumah produksi, 90 rumah adonan. Aku kan follower sampean. Saiki kesuksesan sampean saiki iku kulaan gedang dhewe enggak? Kulaan gedang. Biasanya kan nek nang TikTok sampean nang pasar, nontoki gedang gitu. Sampai saiki Enggak, karena wis ada yang ngirim. Wis banyak. Oh, wis dikirim. Oh, iya. Sekarang kan sampean blusukan nang pasar Presiden Jokowi. Saiki wis koyo Sultan. Enggak. Ya tetep blusukan tuh. Sampai sekarang pun aku setiap ono
pembukaan pasti teko. Padahal aku wis punya tim. Betul. Aku wis punya tim kreatif sing khusus gawe visit, booth, ben munggah penjualane. Iya, betul. Iku sebenarnya aku gak diolehi ambek arek Mas Saman Istirato, Mas. Gak iso loro kabeh aku lek nang omah. Iya, kulino blakeraan kan. Sebenarnya aku pun ya pengen nang pasar nang cuman waktunya sing durusi wis duduk iku maneh. Levelnya wis bukan di situ. Tapi ya tetep ngerti alur-alure iki ya apa. Marketingnya sampean iku apik. Semisal arep buka booth ngono. 3 hari sak durunge nang TikTok iki diumum terus. Pinter sampean, pinter. Iku idene sampean apa tim kreatif? Ya ide bareng-bareng lah. Wis takon iki rendah diri. Rendah diri itu lho. Biasanya wong nek rendah diri iku high. Enggak, boten. High potensi. Gak ada teman-teman juga sing hebat kan hasilnya duduk aku sih. Bejot tok. Iya. Nek bejot tok ambek Gusti Allah dikeki dulur-dulur sing support, sing berpotensi. Arek-arek iki anjen menurutku dipilihno Gusti Allah sing apik-apik nah. Untuk saat ini. Alhamdulillah, meskipun sak durunge dikeki sing elek-elek. Iya. Saiki alhamdulillah aku dikeki sing apik-apik, bersyukur. Tanpa ada mereka support akeh sih sebenarnya sing support termasuk Karang Taruna juga. Terus ada Kang Tambak Sari kan otomatis ono wong tua-tua sih. Iya, betul. Tanpa kita menghormati orang tua-tua otomatis kita gak bisa jalan kayak gini. Karena kita hidup di kampung sing padet kayak ngono. Yes, rentan gesekan soalnya. Iya, otomatis. Nah, otomatis aku ya apa carane kudu menghormati mereka, terus minta nasihat mereka, minta controlling mereka. Jadi bersyukurnya adalah aku dipertemukan sama teman-teman yang menurutku orang lain belum tentu bisa dapat tim kayak gini. Alhamdulillah Mafia Gedang bukan punya superhero tapi punya super tim. Iki teori kepemimpinan sing wis dipahami betul Mbak Mas Roy itu bahwa tidak ada pemimpin hebat. Nggak ada. Yang ada adalah pemimpin yang mampu mendelegasikan wewenang kepada tim sehingga iki sok maju sesuai dengan visi yang diinginkan. Mas Roy, iku mau kan sampean nyeritakno titik tentang awal-awal kemudian seket bangun apa meneh sampean mbangune pas 1 Mei ya. 1 Mei itu bener gak sih hari buruh? Iya, hari buruh nasional. Jadi luar biasa. Aku pengen takon Mas Roy, cek pemirsa juga tahu. Kira-kira kendala yang paling besar ketika sampean merintis Mafia Gedang ini sehingga sampean membuat sempat down. Kan pasti ono yang menungso kan gak sekuat baja toh. Kadang-kadang meskipun sampean didampingi pacar sebagai penguat tetapi kan ono sisi-sisi menungso iku aku gak kuat, aku males. Iku waktu peristiwa apa Mas Roy? Waktu enggak ya apa ya ketika kita dikelilingi sama orang-orang toksik. Dalam artian orang toksik itu kan sebelum aku mendirikan Mafia Gedang aku di cangkruan. Aku di cangkruan ya wis sadurunge aku ngedekno Mafia Gedang cangkruke enak-enak ae. Tapi ketika aku ngejak mereka buat bisnis, mereka ngeremekno. Mereka wah kon iku koyo opo ae kok ngene-ngene. Sedangkan kita hidupnya sama mereka terus. Apa meneh jenenge yo Mafia Gedang. Nah, kon iku opo-opo. Kok Raja Gedang tau. Nah, jadi akhirnya aku ngedekno terus ada beberapa teman-teman sing malah gak seneng. Toksik terus ada tonggo-tonggo iku waduh. Iya. Difitnah pun pernah aku. Difitnah, diremekno, dirasani tapi krungu. Dalam arti aku lewat terus iku lho Gedang mek tepung tok didol sakmono larangi nang. Jadi mental. Mental. Terus dari keluarga ya karena keluarga basicnya adalah bakso Pak Kus itu kan kakek saya. Wis kan ku dodol gedang batine piro? Batine piro? Wis dodol bakso lho wis temepak. Sedangkan aku tipe wong sing mola lek aku gak kebijakane kok gak tabrakan ambek generasi yang di atasku. Kan masih ada generasi yang di atas. Gawe apapun gak los. Wis tak coba lah gawe brand dhewe. Nah, terus dari keluarga dari apa ya, lek dari pacar, dari pasangan support banget. Paling berat mek iku tok. Ketika kita hidup sama mereka tapi gak disupport waktu itu. Malah dimusuh.
Iya, padahal kon coplek. Padahal kon coplek. Nah, akhirnya kan ketok. Gak tunggal gedek. Nah. Akhirnya wis abot ya hampir ya wis lah gak bisnis aku tak nyangkruk terus, tapi tak pikir urusan wetengku ya gak mbok urusi kok apa aku kudu ngurusi kon, kudu melok kon, kudu kanca ambek kon. Ya wis iki urusan aku bertujuan ya apa carane iki kudu iso suatu saat nanti bermanfaat kon, kudu kanca ambek kon. Ya wis iki dadi aku bertujuan ya apa carane iki kudu iso suatu saat nanti bermanfaat daripada kanca ambek kon terus gak maju-maju. Dadi mending aku gak kanca ambek kon tapi wong iso mangan bareng nang kafe gedang daripada bukan karena gak seneng ambek wong, bukan karena gak pengen kanca ambek arek, tapi lebih ke gak support nang gagasan besar sampean. Akhirnya membebani diriku sendiri. Itu sing paling berat, toxic people, toxic friends lek ngomong. Jadi pemirsa masih bersama saya dalam acara cangkruan bareng Mas Tony, ngobrol gayeng ben ora puyeng. Nah, iku mau Cak Roy wis jelasno suka dukae merintis awal dan lain-lain sebagainya. Apa meneh pas lagi ngadeg kemudian awal Covid tahun 2020 nang Surabaya. Pada waktu itu aku yang ngerasakno rek. PSBB jilid 1, 2, 3 saat itu aku ngeritik gubernur. Iku tak juluki judul tanpa isi. Judulnya PSBB, isine ya biasa. Akhirnya sing rugi pelaku UMKM karena gak iso dodolan. Mas Roy, karena ini konten edukatif, konten yang mengedukasi, menginspirasi orang agar bisa berubah. Iso kayak Mas Roy paling enggak sing awale nganggur, digolekno pekerjaan sehingga ya angka kemiskinan menurun, angka kejahatan juga menurun. Ono pesen apa Mas Roy nang pemirsa nang kono agar iso sukses UMKM kayak sampean, terus sampe ini ngarepno pemerintah iki iso kayak apa sih dalam rangka mensupport bisnis sampean iki? Buat teman-teman khususnya yang usianya hampir-hampir mirip sakliting. Piro sih umure sampean? Pemirsa Cik Ru. Nek aku nebak sih 28. Pira. Aku 97. 24. Duh iya ta Mas Roy? Nggih. Masya Allah. 24. Aku ngeruso tuwek. Jadi kayak dulur-dulur kabeh sing jek nom-nom ya wis apa ya, ketika kita mulai sesuatu ojo sekali-sekali fokus nang aku oleh duit piro. Aku oleh gaji piro. Aku oleh opo nang gitu. Tapi fokus ya opo carane jangka panjang, dalam artian aku ngedekno mafia gedang ketika teman-teman mengharapkan gaji 3 juta 4 juta, aku wis ngomong nang arek-arek aku gak golek duit sakmono. Aku golek duit 200 juta minimal. Aku golek duit gede nang kene. Tapi nanti ketika wis nyampe 200 juta bakal tak enggak nemane. Aku golek duit. Targetnya terus muda ya. Jadi fokusnya ojo nang aku oleh duit piro saiki lek gitu. Bukan, tapi ya apa carane fokus bangun prestasi, bangun sesuatu sing iso ngedekno apa sing kita lakukan. Jadi ketika bangun apapun, mbok iku kerja, mbok iku apa usaha atau apapun, jasa dagang sembarang kalir, ojo fokus duwe, fokus ya apa carane iki bertahan. Iya. Ya apa carane bertahan. Terus sekali lagi secepatnya duwe pikiran tuwek. Padahal saya non. Secepatnya duwe pikiran tuwek. Kadang aku tak sampai. Maksudnya ngeten. Maksudnya kan kadang ada arek leren di masalah gede baru mandek teko dunia-dunia sing merugikan. Lek aku dipesen kabeh wis pasti tahu ngrasakno nakal sing ya apa sembarang kali. Telat nakal. Lek iso secepatnya di pikiran tuwek, secepatnya. Karena gini, kenapa aku berusaha noto masa depanku? Karena sekali lagi aku nggak pengen dilamak ambek wong wedok suatu saat nanti. Iya. Iki berarti wong lanang sing sak sesungguhnya. Karena ya aku beberapa kali lihat banyak contoh ya sing wong tua kebanyakan mereka itu dilamak ambek wong wedok karena faktor ekonomi. Iya. Jadi ayo terutama guys sing nom-nom ojo sampai telat engko pas wis berumah tangga mari ngono. Iku mang bahasa kasare adalah ojo sampai dilamaki wong wedok gara-gara gak duwe duit. Betul. Jadi ayo dipeksa secepatnya di pikiran tuwa sing nom-nom.
Terus harapannya sampean ke pemerintah apa buat Mas Rai? Pemerintah ya kan sebenarnya kalau zaman sekarang itu gampang nyari sesuatu yang kan ada yang namanya viral juga sekarang kan Mas Tony. Di TikTok juga saya itu di Surabaya follower saya ya nggak banyak, masih 300-an ribu, tapi insya Allah lah. Ngece iki, followerku cuma 8.000. Bukan, maksudnya insya Allah lah, insya Allah kalau pemerintah mau kita kan turun sekarang nggak perlu harus ke jalan-jalan. Betul, kita bisa lewat medsos bisa tahu ini ada apa di Surabaya, ini ada apa di Jawa Timur. Jadi kita lihat apa sih sing saiki lagi, apa yang sedang dilakukan di Surabaya ini, kita bisa lihat dari medsos. Dan insya Allah kalau mau nyari mafia gedang ini yang ya di Surabaya sampai udah penuh sekarang udah punya 13 booth. Terus di Jawa Timur juga hampir penuh. Harusnya udah ternotis. Iya, mesti nih. Harusnya kalau mau nyari. Ya, jadi, atau peka. Kalau mau peka. Jadi ya saya sih sebagai UMKM juga ya gak mau lah ngemis-ngemis ke pemerintah ini enggak. Betul. Biar nanti kalau emang nyampe ke pemerintah, toh nanti kalau kita dibantu apapun ya kita terima, gak dibantu ya wis kita harus mandiri. Pengusaha itu gak butuh dibantu, isok mangan karena ngajari pengusaha mangan itu udah ngajari bajul mumbul. Mas Roy, ini pertanyaan terakhir. Iku kan sampean wis sukses merintis teko awal, mulai teko nitip nang warkop sampai saiki wis dibut-but sampai sa Indonesia. Ini juga pemirsa CRU. Kadang-kadang pengusaha itu kan gak pernah puas pada satu titik. Pengen nyoba bisnis lain gak selain mafia gedang? Kan duitnya wis akeh iki. Untuk saat ini enggak. Enggak ya, tetap fokus nang kono sik ya. Fokus karena aku ngedekno mafia gedang dengan personal branding. Bukan dengan marketing sing aku bayar uang ini. Enggak, aku gratis sama iki. Karena kenapa aku dengan personal branding? Karena waktu itu agak ada duit sih. Iya. Jadi aku dengan ya apa carane ndudukno iki aku founder mafia gedang. Aku melakukan mafia gedang kayak gini, dan mereka semua kebanyakan mitra yang mau bermitra dengan mafia gedang itu karena lihat karena pengen deket sama aku. Jadi kebanyakan itu bukan karena bisnisnya oke pasti, tapi ada 50% faktor itu pengen tidak, aku pengen ngerti perjuanganku dan lain-lain. Jadi untuk saat ini mungkin untuk saat ini nggak tahu nanti. Iya. Untuk saat 3-5 tahun ke depan insya Allah mugi-mugi mafia gedang bertambah tambah berkembang. Insya Allah saya bakal fokus di mafia gedang karena akeh contohnya ketika bisnis gurung ketok anu titik diversifikasi usaha akhirnya duit entek kayak bandani iki core bisnisnya gak terjamin. Bener, pondasinya gak durung settle, mari buka liane ternyata gagal, iki melok gagal pisan. Jadi insya Allah gak 3-5 tahun ke depan ya apa carane mafia gedang harus ke seluruh dunia. Amin. Bismillah. Mari kita doakan pemirsa. Karena kesuksesan Mas Roy ini tidak hanya kesuksesan Mas Roy dan masyarakat Mbak Sari saja, tetapi iki berhasil nggawa apik jenenge Surabaya rek. Karena bute wis nang ndi. TikTok-e ya wis terkenal. Nah, cuman pesanku situ Mas. Rek tolong rek segera patenno. Siap. Karena tak tonton iku memang awalnya teko sampean. Siap, nggih. Nek guyune gak iso dipatenno. Tapi rek tolong rek iku segera patenkan. Nek sampean bingung iso konsultasi nang Depkumham sing nang Kayun iki lho. Nang Kayun sampean runo bahwa aku pengen mateno rek tolong rek iki. Sehingga karena iku saiki kekayaan intelektual itu harus dilindungi dan harus ada harganya. Agar tidak diduplikasi, dijiplak wong sing duwe budaya kleptokrasi. Nah, ini sampai itu kleptokrasi pengetahuan. Nah, iku. Dulur, iku mau obrolan kita bareng Mas Roy. Matur suwun wis menyaksikan podcast Cangkruan bareng Mas Tony. Ngobrol gayeng ben ora puyeng. Jangan lupa subscribe channel YouTube link di bawah ini. Juga aktifkan notifikasinya agar dulur-dulur mendapatkan informasi dan video-video terbaru. Mari kita doakan agar Mas Roy semakin berkembang usahanya sehingga
Tidak hanya Kecamatan Tambak Sari sing dientas dari pengangguran, juga kecamatan-kecamatan lain yang ada di Kota Surabaya. Amin. Banyak hal yang bisa kita petik dari perbincangan kita dengan Mas Roy, termasuk bagaimana story suksesnya dari awal diadoi konco-koncoe ketika di gagasan. Podo dulur tokoh-tokoh hebat nang Indonesia iki ketika lagi memulai gagasan tertentu, iku pasti dicelatu orang-orang terdekati. Beruntunglah Mas Roy sek duwe konco apik sing iso nyupot apa meneh pacare mau ndampingi ketika awal. Mudah-mudahan tak dongakno engko nek wis menikah rumah tanggae sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan iki kabeh iso menginspirasi kita semua agar bahwa tidak ada yang titik dalam hidup ini sepanjang mau berusaha. Hidup itu selalu koma. Saiki di bawah, besok di atas, iku wis dadi proses yang biasa. Yang penting ono kemauan. Dulur, saksikan episode-episode selanjutnya dan sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aplaus buat Mas Roy. Waalaikumsalam.